Neće, možda ga dobije tera, sve vreme mu držao ruku jednu, znaš, ovako i... Ne, ja sam... Čekaj, jesi obrijan dolje, ne? Pa ne bite to. Pa ono, pri kraju si. A nije, ne bito je to, ne bito je dlake. Bitno je, nije bitno. Nije bitno. Ja kad smrdi imam više, dlake, više, vidi. Više smrdi. Ja imam dlake pa se nikad ne usmrdim. Usmrdim se sad zbog dresa, a ti da nemaš dlaku na telu, da nosiš dres ceo dan, Smržit ćeš ko guba. bre, vrate, Ali razumem. ovo... Ja se nikad, Nije, ovo ja sam samo- dlakam, nikad se ne brim Ovo ti pazuha oni muški, i nikad onaj- se ne usmrdim. Oti oni muški... Šta muški, bre, imaš 12 godina? Oti oni muški testosteron Jel da, smrad. jel da se osjeća Oti tačno ono na testosteron dete smrad. kad se usmrdi? Kako me Jel da? jebe, ne vadi, Jel da? burak. Kao kad se dete Evo usmrdi, jebe, burak. ne vadi, brate. Šta dete, brate, imam 20 godina, čovječ. Šta ću 21 za tačno Ja 6 dana punim 21 godinu. Moramo Erika pitati Ljudi, ne da mogu popriča. suvati to i komentare, maš. Ne mora- Osjeća se na baby powder. Da se osjeća na baby powder. Debilov kraj bio da se na baby puder osjeća, bre.